Selâm aleyküm, meraba, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen haberler aqqında tarif etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Onıñ vastası ile bizlerge Viber vastasınen ya da Skype vastası ile telefon açmağa imkânıñız bar ve sualleriñizni seslendire bilesiñiz. Siziñ sesiñiz bizler içün pek müim. Sayğılı arqadaşlar, ve yayınımıznı başlamazdan evel men şunı qayd etmege isteyim, ATR Patreonda peyda oldı. Bu öyle bir platforma ki, göñülli insanlar ATR telekanalına yardım ete bile. Patreonnıñ saytına kirgen bizim semerdeşlerimiz anda bizim ATRni yazıp, yani üç ariften ibaret olğan bizim ATRni yazıp, bizlerni anda tapa bile. Aynen şimdi köresiñiz, ATR telekanalı degen bölükke kirip, bizlerni tapasıñız saytta, telekanal ATRge kirişni yapasız ve mında bizlerge destek çıqa. Biz bunı işlep çıqarğan keşfiyatçılar böyle körgeniñiz kibi biraz kreativ şekilde yapmağa tırıştılar. 5 dollarğa, yani bizim qorantamızğa qoşula bilesiñiz ve qoranta azalarından ibaret olğan bu destekte siz de iştirak ete bilesiñiz. Misal olaraq, biraz uzaqça olğanlar kelin-kiyev sırasına kireler, digerleri dayı-tize sırasına kireler, bu endi biraz paalıca ola, on dollarğa yete, soñra dayı-tizeden soñra işte qardaşqa yete, bu daa da paalıca, 20 dollar, soñra ana-baba, bu endi başqa seviye, 50 dollar, soñra qartana-qartbaba, bu daa da yüksek seviye, 100 dollar ve endi atamız, o endi körgeniñizge köre 200 dollarnı teşkil ete. Yani böyle şekilde bizlerge destek etmege imkânıñız bar. ATR qorantasınıñ azası olmağa isteseñiz, buyurıñız, biz ile beraberlikte ATR telekanalını yapıñız, bizlerni destek etiñiz. Keçken senesi ATR ile bağlı bir çoq problemler yaşağanımıznı bilesiñiz. Bugün, bugün, bu sene bu problemlerden qaçınmağa isteymiz ve yani böyle şekilde bizim ATR telekanalınıñ taqımı destekni teşkil etti. O sebepten biz sizler ile beraberlikte keliñiz, ATR büyük qorantası olayıq. Men ise yayınımızğa Roman Spiridonovnı şimdi bağlamağa isteyim, bizim mühbirimiz. Roman, selâm aleyküm, eşitesiñmi meni? Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif eteceksiz, añlat. Алейкум селям, Гульсум. Ну, начнем с новости о том, что бывший политзаключенный, медиакоординатор Крымской солидарности и гражданский журналист Нариман Мемедеминов вот сейчас, в эти минуты, едет из колонии поселения к себе домой. Такая вот новость сегодня пришла. Его сегодня освободили из ростовской колонии, где он отсидел 2,5 года по обвинению оккупантов в пропаганде терроризма. Гражданский журналист и, как я сказал, медиакоординатор Крымской солидарности освещал все незаконные обыски и аресты и суды, которые проходили в оккупированном Крыму. И за это ему присудили 2,5 года колонии по формальному признаку, найдя какое-то видео на Ютубе, которое он залил на свой канал еще до 2014 года. Вот в эти минуты, как я говорил, он уже едет домой, и вот во время интервью, во время поездки он рассказал в эфире, в предыдущем эфире, он рассказал о том, чем будет заниматься, когда окажется у себя дома, в кругу близких. Мы об этом обязательно тоже расскажем в выпуске новостей «Заман», который будет сегодня и в 19.00 на украинском, и в 21.00 на крымско-татарском. Будем вспоминать пятилетние итоги гражданской блокады Крыма. Напомню, что именно 20 сентября 2015 года по инициативе Меджлиса были перекрыты все въезды и выезды из оккупированного Крыма, была перекрыта админграница, и был остановлен огромный поток товаров, который шел из Украины на оккупированный полуостров. И вот как организаторы блокады оценивают спустя 5 лет результаты этой блокады, о том, что можно еще было бы сделать для того, чтобы усилить давление на оккупанта, сделать ему оккупацию Крыма дороже, вот мы об этом расскажем в наших выпусках новостей. Есть и грустная новость из Крыма. Умер ветеран национального движения крымско-татарского народа Амет Тахлу. Он не дожил месяц до своего 96-летия. Сегодня с ним прощались в Белогорском районе. Это человек-легенда, который просто, как говорят, проложил путь на родину. Он приехал из ссылки в 70-х годах вместе с семьей, поселился в Крыму. С семьей, это не просто семья, это 10 маленьких детей, с которыми он приехал. Но ему не позволили жить, его обвинили в нарушении паспортного режима и депортировали его в Абхазию. И вот несколько лет борьбы, после которой ему все-таки удалось воссоединиться со своей семьей, и где он уже прожил последние свои годы, воспитывая детей и подавая своей жизнью пример многим своим жителям полуострова, крымским татарам, пример, как нужно бороться за свою родину. Будем говорить о воде. Еще 29 населенных пунктов окажутся с ограниченной подачей воды, там вводятся графики. Я напомню, что в таком режиме уже живет Симферополь и Бахчисарайский район, там вода подается по 3 часа утром, по 3 часа вечером. Вот теперь еще 29 населенных пунктов окажутся в таком режиме. К ним потом еще присоединится Алушта в конце сентября. И как сами об этом говорят оккупационные власти, такой режим, скорее всего, продлится до марта следующего года. Есть еще одна хорошая новость. В поселке Чайка, это Киевская область, открылся культурный центр «Берлик». Там будет и мечеть, и школа, и спортивный зал, библиотека, и даже культурный уголок. Вот это такое место, где могут собираться вынужденные переселенцы, крымские татары, чтобы знакомиться со своей культурой, не забывать язык, чтобы можно было где помолиться всем, кто переехал и вот живет в Киевской области, и им, там, допустим, трудно добираться в Киев или еще куда, где есть мечети, где можно встретиться и вместе поговорить о Крыме и помолиться. И приятная новость. Наш телеканал теперь есть на Патреоне. Это такая благотворительная площадка по сбору денег. И теперь все, кто нас любит и смотрит, могут нас поддержать. Для этого нужно зайти на сайт patreon.com. И там будет предложено, ну, найти нас, набрать телеканал АТР в поисковом окне и выбрать наш логотип. И там будут предложены несколько вариантов благотворительности. Их 6. Разработчики очень креативно подошли к разработке. И там, ну, я предлагаю, чтобы не рассказывать все, просто зайти и посмотреть, как это выглядит. И выбрать, если есть такое желание помочь, вот уровень помощи. Там так называемых этих членств, их 6 вариантов. Можно пожертвовать от 5 до 200 долларов нашему телеканалу. И мы тоже всех призываем стать нашими патронами, поддержать наш канал и нашу борьбу за возвращение Крыма. Обо всем этом мы будем говорить сегодня в новостях. Я напомню, в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском языках. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Newsroom'dan soñki ve eñ aktual haberler aqqında bizlerge tarif etti. Ve biz de kelecek yarım saat devamında bu haberler aqqında laf etmege planlaştırdıq. Esas haberler sırasında bu, elbette ki, bugün Nariman ağa Memedeminovnıñ serbestlikte endi azatlıqqa çıqması. Advokatı Emil ağa Kurbedinov bizle şimdi canlı bağda. Emil ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Emil ağa, biz endi Nariman beynen laf ettik, laf etmege imkânımız oldı. Siz onı qarşılamağa bardıñız ve şimdi yoldasız. Tarif etiñiz, nasıl qarşıladıñız? Allağa çoq şükür, доехали мы нормально, так скажем, без приключений каких-то особых. Вот, единственное, когда мы подъехали к колонии, уже за 5, за 4 километра от колонии нас не хотели пропускать дальше. Вот, но после определенного продолжительного разговора, вот, о том, что адвокаты, журналисты и консулы подъедут сюда, в колонии, нас минут через 40 пропустили уже непосредственно к зданию колонии, где находился Нариман. Мы надеялись, что самое позднее он выйдет в 10 часов утра, однако около 12 дня его только выпустили, и я увидел, как вышла почти вся колония, я имею в виду сотрудники, администрация колонии, вот, выстроились там и наблюдали за тем, как Нариман вышел, как мы там снимали видео, как консулы его поздравляли и так далее. То есть было видно, что для них это, конечно, большую новинку и дико, да, видеть такую картину, когда из этой колонии встречают так человека. Emil ağa, mına Nariman ağa apishanede 2,5 yıl öylesine oturdı dep aytmağa mümkün, çünki onı adaletsizce cezaladılar ve adaletsizce apishanege taşladılar. Ve endi şimdi o serbestlikte. Bu adaletsizce yapılğan faaliyetke bir qarşılıq, bir narazılıq köstermek imkânı barmı advokatlar tarafından ya da siz ne yapacaqsıñız bu mesele boyunca? Работа идет беспрерывно, да, и на данном этапе мы проходим некоторые инстанции еще, которые остались на национальном уровне в России. И, конечно же, это будет следующее, это международные инстанции, вот, в которые мы будем подавать жалобы и уже там получать решения, я думаю, справедливые и адекватные решения в отношении. Алло. Eşitemiz. Biraz da tekrarlañız lütfen, ne yapacaqsıñız, çünki bağ üzüldi, Emil ağa. Мы будем подавать международные инстанции в дальнейшем. У нас осталось несколько этапов здесь, на национальном, так скажем, уровне, да, внутри Российской Федерации. Вот это будут следующие международные шаги для того, чтобы получить адекватные решения на преследование Наримана Мемедеминова. Çoq sağ oluñız, Emil ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Aq yol sizge, endi Qırımğa kelgeniñizden soñra bağlanarmız, körüşermiz, inşalla, sağlığıñıznı bersin. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Advokat Emil Kurbedinov bizle canlı bağda edi. O şimdi Edem ağa Semedlâyevnen beraber ve Nariman ağa Memedeminovnen beraber ve ilâhre Qırımğa yol tutalar. Nariman ağa endi yaqın vaqıtta qorantasınen, halqınen, vatanınen, toprağınen qarşılaşacaq. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve biz bekleymiz, bizle şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov bağlanmalı. Biz onıñ de bu ve diger daa haberlerni. A, bağlandı endi atta. Selâm aleyküm, Refat ağa. Refat ağa. Eşitmey ğaliba bizni Refat ağa. Alo. 4-5. Alo, Refat ağa, selâm aleyküm, eşitesiz? Aleyküm selâm, eşitem. Nariman ağa, Nariman ağanen bağlandıq bugün yayınımızda ve Emil ağanen de şimdi laf ettik. Siziñ bilgeniñizge köre, siyasiy mabusımız bugün azat etildi, çıqtı. Ne dersiz? Quvandıq epimiz. Çoq quvandıq, çünki Nariman Memedeminovnıñ bütün bu yapqanlarını ve o qadar böyle bir temiz, namuslı vatandaşımız olğanını çoq yahşı bileyik ve havfsız 2,5 ayğa, 2,5 senege cezalanmış edi. Bu ceza yuridik taraftan aslı hem haqsız, hem tanılmayacaq şekilde, ama orada Rus işgalcileri olduğu sebepten işte hapiste oldu. Ve bugün men bilem, çoq arqadaşlar Narimanğa telefon açtılar buradan. Men de qonuştım. Elbette, Nariman azat olğanına hepimiz çoq quvandıq. Ama hapiste daa çoq vatandaşlar bar. Olarnı azat etmesine talap etmeye kerek. Bugün esas böyle laf etilgen haberler ve meseleler sırasında bu Qırım qamaçavı. 20 sentâbr künü, siziñ bilgeniñizge köre, 2015 senesi siziñ teşebbüsiñiz, Mustafa ağa Cemilevniñ teşebbüsi ve Lenur ağa İslâmovnıñ teşebbüsleri ile Qırım qamaçav aktsiyası ilân etilgen edi. Keliñiz, beraberlikte o kün siz, Mustafa ağa ve anda kelgen faallerniñ ne aytqanını diñleyik ve bu mesele etrafında biraz muzakerelerni yürseteyik. Ровно о 12. Жодної вантажівки, жодного вантажу. Лише пасажири, легковий автотранспорт. До Криму і з Криму. Вообще-то это перекрытие должно было бы осуществляться государством, не нами. Теперь мы, это просто будет шаг направлен на то, чтобы государственные наши люди задумались над этим и быстро разработали закон, во-первых, об отмене так называемой свободной экономической зоны в Крыму и создании свободной экономической зоны на свободной территории Херсонской области. За наших стариков. И мы будем стараться до последнего это сделать. Что было правда, что Крым был крымские татары Украины, при составе Украины. Перекроем им вот этот фуры, там, питание. Это все они отдают, кормят российскую, российскую армию. А наши крымские татары и наш народ не умрет. Мы, кто живой остался после депортации, а сейчас мы, они и мы, мы это переживем. Refat ağa, siz nasıl hatırlaysız o künni? Siz em Çaplınka, em Çongar, em Kalançakta bulundıñız o kün üç bölükte. Siziñ hatırlavlarıñız neden ibaret? Men başqasını hatırlatmağa isteyim, sualge cevap bermezden. Bu blokadnı biz bir künde, bir saat içinde başlamamıştıq. Evelden planlaştırılğan soñ, kendi aramızğa, kendi aramızğa kelişken soñra, bizler, men belki şimdi yañlışa bilirim, eger doğru hatırlasam, 8 sentâbrde basın konferentsini keçirdik edik ve aynı o künü da men Yuqarı Şuranıñ sesinden, kürsüsinden seslendirdim bütün Ukrainağa, dedim ki, biz bir vaqıt bereyik, istegenleri azırlansınlar, amma 20 sentâbrlerde bu blokad başlanacaq demiştik. Buña çoqusı inanmağan kibi kendilerini alıp bardılar, amma azırlıqlar başlanmıştı o vaqıt ve kerçekten de 20 sentâbrde bizler orada bir kün içinde, bir kün degil de, aslı yarım kün içinde üç qara yolunı, Çonğar, Kalançak ve Çaplınkanı qapattıq ve o künden aqşamdan başlayıp, aslı üyleden soñ başlayıp, endi bu mal taşıyan arabalar esas Ukrainadan Qırımğa yol almağa olmadılar, çünki yollar qapatıldı ve çoqusı bellediler, biz orada 4-5 kün olacaq, bir afta olacaq, 2 afta olacaq, soñ biz oradan ketecek. Bazıları biz oraya para qazanmaya gelmiş deyip öyle iftiralar başladılar dağıtmağa. Amma sağ olsunlar bütün birinciden qırımtatarlar ve biznen bizge qol tutqan Ukraina semetdeşleri, vatandaşlar ve o yanlarını hepsini bilesiñiz. Bizler Rusiyeyi Qırımnı böyle qollarında tutmaq içün qaç kere masraflarını bile ziyadeleştirmege becerdik ve onlar orada gerçekten de mecburiy oldular. Bir taraftan o vaqıt köprüler yoq edi, bir şeyler yoq edi ve bir kün silâh taşır ediler Rusiyeden Qırımğa. Ekinci künü, bilmeyim, işte emekler taşımağa tırışır ediler. Üçünci künü askeriy arabalar. Çoq o vaqıt oları zorlaştırdıq ve hatırlaysıñız, o künleri de biz söylemiştik, kelecekte elektrik de olmaycaq. Buña aslı inanmadılar ediler. Amma gerçekten de 2-3 ay soñra elektrik de kesilmişti. Noyabr ayında elektrik kesilgen edi, 16 senesi endi tamamı ile Ukraina iç bir añlaşma Rusiyenen qurmadı. Men şunı soramağa isteyim, aslında böyle baqsaq, qırımtatarlar bu Qırım qamaçavı ile Ukraina ükümetiniñ yapması kerek olğan areketni yaptı. Aslında bularnı Ukraina ükümeti eñ baştan almaq kerek edi. Soñra körgenimizge köre siz, yani faaller bu areketni yaptılar. Ükümet ne qadar bizim alâqamız yoqtır dese bile, kene de Bankovaya destek ete edimi bu qamaçavğa? Şimdi bilesiñiz, gerçekten de bunı hükümet yapışı kerek edi, amma yapmadılar. O sebepten bizler bunı yerine ketirdik ve menimce o vaqıt hükümet de buña biraz raat oldı. Kimler bunı iç begenmediler, çünki bu mal taşıyıp qazanğan şirketler ve olarnıñ saipleri. Ki kerçekten de burada bunı yahşıdan añlamağa kerek ve Qırımda bunı bugün de bazıları çoq bilir. Ukrainadan er kün, esas Ukrainadan er kün Qırımğa 450 dane bu büyük mal taşığan arabalar, refrijeratorlar kire edi ve olarnıñ yarısından ziyadesi o mallarnı Rusiye taraftan kelgen diger arabalarğa. Yeniden yükleyip o mallarnı Rusiyege çıqar ediler, Keriçten. Neden bunı yapar ediler? Bu kontrabanda. Çünki bu mallardan, bu malları taşıyıp Ukrainadan ve Qırım yarımadasını qullanıp, bu maldan çoq qazanır ediler insanlar ve bu qazanğan paralardan yarısı Qırımda qalır edi, yarısı Kiyevde kelip de buradaki bu akimiyetteki olğan çeşit insanların qollarına, cöplerine tola edi. Biz Qırımda ana bu bu naqd ya da diri qazanğan paralar ana bu samooboronağa da aylıq oradan berilir edi. Samooborona ise FSBnen beraber kelip bizim evlerimizin qapılarını yıqtırıp, bizim insanlarımızı türmelerge almaya başlamış ediler o 2015 sene. Söylemeye istedim ki, bu kontrabandadan hepsi qazanmağa başladı ve bütün zorluqlar qırımtatarlarğa qarşı. O sebepten bizler o Qırımdaki insanları yemeksiz qaldırmaq degil, aşsız qaldırmaq degil. Orada Qırımdaki aslan, aslanğan yemekler yeterli. Amma buradan işte para qazanmayıp ve qırımtatarlarğa yeniden basqın olmasın deyip, bu sebepten de biz bu blokadını yerine ketirmiş. Refat ağa, Qırım, işğal etilgen Qırım, Putin ve Kreml içün ne qadar ağırlaştı bu Qırım qamaçavı teşkil etilgeninden soñra? Bugün de bugün endi beş yıldan berli bu qamaçav devam ete, kün-künden ağırlaşamı? Şimdi men bunıñ böyle tek o qadar yerinecek raqamlarnı söylemey olmam, amma ekspertler bildirgenine köre, eñ azı üç-dört kere ziyade baalaştı bu Qırımnı idare etmesine blokaddan soñ. Ve kerçekten de öyle olmuştır, çünki deyim de, o vaqıt köpür de yoq edi, o vaqıt askerler de, asker arabalar ve tehnika çoq taşınır edi Qırımğa. Ne olsa da, bu belki de blokaddan o qadar çoq böyle zorluqlar kördiler rus işğalcileri. Amma eñ büyük zorluqlar ve masrafları bu elektrik blokadından soñ başlandı. Bu, asılında, Qırımnı Rusiye, Putin içün maneviy ceetten, yani iqtisadiy ceetten ağırlaştırmaq ve neticede bu ağırlıqnı endi bu yükni olarnıñ taşıp olamaycağına qadar ketirmek, bu kibi strategiya siziñ tüşünceñizge köre ne qadar faydalı Qırım deokkupatsiyasında ve angi bir yerni ala, angi bir fayıznı ala? Biz bunı yapmasaq, bunıñ ne qadar zararları olacağını sorasañız, belki daa çoq doğru olabilir edi. Ve sorasañız böyle de, men buña soñ derece cevapnı bermege olmaz edim. Çünki bir taraftan Qırım yarımadanı ruslar zapt ettiler, işğal ettiler ve Ukraina, bizler hepimiz ne qadar zorluqta olğanımızı dünyaya añlatıyıq. Ekinci taraftan ise bol-bol buradaki Ukraina şirketleri Rusiyenen işbirlik yapalar ve oraya mal taşıyıp, olarnı satalar. Ve eger bu devam etilseydi, dünya deycek edi ki, siz ne biznen oynaysıñız, siz bizden ne isteysiñiz, siz bizden Qırımnı yeniden ruslar qolundan alıp Ukrainaya geri qaytarmasını soraysıñız, amma kendiñiz şu arada para qazanıysıñız, kendiñiz işbirlik yapaysıñız ve bunıñ zararı pek çoq büyük edi. O, em siyasiy taraftan, men moral tarafını almayım, amma siyaset taraftan, siyasiy taraftan çoq büyük bunıñ zararları bar edi ve biz bu zararlıqlarnı toqtattıq ve men buña çoq memnunım, çünki bu blok soñ, bu elektrik kesilgen soñ, şimdi biraz añlatmağa mümkün, belki men er bir inceliklerini bildirmem, amma bizge Batı ülkelerin temsilciler, ülkeler, Batı ülkelerdeki ükümetlerin temsilcileri kelip, bizler bu yolları açqanımızı ya da elektrikini devam etkenimizi bizden rica etmiş ediler. Biz de keskinden dedik ki, olmaz. Ana toprağımız işğal etildi, oraya elektrik, mal taşındığını isteseñiz, bizlerge yardım etiñiz de ve rus işğalcilerini olardı oradan çıqarayıq. Ve olar dediler ki, bugün bu bizim qolumızdan kelmeycek, bazıları. Biz de dedik, öyleyse bizim qolumızdan keleceği oraya ne elektrik, ne mal taşıması. Eger, misal olaraq, qırımtatarlar olmasa edi, bu qamaçavnı teşkil etmese ediler, siziñ tüşünceñizge köre, işğalniñ altıncı yılında ale daa Qırımnen alış-veriş alıp barıla edimi? Şimdi men bu qadar söylep olmam. Eger olmasa edi, yapılmasa edi, yaptıq ki, onı söylemeye kerek. O sebepten, bilmeyim, devam etermi, etmez edi, men bunı belki başqa türlü añlata bilirim. Bizler çoq yapqanımızğa ya da söylegenimizge buradaki, Kiyevdeki çoq siyasetçilerin aqılları biraz soñra kele, bir-eki sene keç kele. O sebepten biz o vaqıt 2015-te qırımtatarlar olaraq Meclisin böyle organizasinen bunı yapmasaq edik, menimce, bu blokad kene da peyda olur edi. Amma ne vaqıt ola bilir edi? Batı ülkeleri işte biraz suvuyıp Ukrainadan uzaqlanğan soñ faydasız ola bilir edi. Biz onı men vaqıtnı yaptıq demege aqqım bar, amma erteden becersek daa çoq yahşı olur edi, amma bunı da açıqtan söylemege kerek, 2014-te ya da 2015 sene bu birinci aylarda buña bizim küçümiz yoq edi. Bazı insanlar deyler, neden siz 2015-te yaptıñız bunı, neden 2014-te yapmadıñız? Biz, qırımtatarlar olaraq, o vaqıt buña küçümiz yoq edi, amma devlet bunı kerçekten de yapmadı ve biz küçlengen soñ, sentâbr 2015-nde biz bunı yaptıq. Qırım işğal etilgeninden soñra tezden Qırım Şimaliy kanalı Qırımğa qapatılğan edi ve siziñ de malümatlarıñızğa köre, bu sene Qırımda yağmurlar ve aslında suv çoq az olğanı sebebi ile şimdi bu suv meselesini işğalciler böyle kötereler ve sanki dersiñ Qırımda gumanitar felâket olğanını er yerde tarif etmege ve atta Birleşken Milletlerge muracaatta bulunmağa tırışmaqtalar. Aqiqaten demi, bugün Qırımda bu suv ile bağlı vaziyet pek yaman ve bu suv ile bağlı vaziyetniñ Qırım deokkupatsiyasında issesi nasıl olacaq? Şimdi baqıñız, burada bir türlü böyle gizlilik yoq. Bizler her kün vatandaşlarımıznen qonuşıp, ebet, Aqmescitteki, Bağçasaraydaki yaşağan soydaşlarımıznen de, hem Canköyde, hem Kefede, Keklerde olsun. Şimdi Qırımda suv yoq ya da çoq qıt demege aqqımız yoq. Köylerimizde, qasabalarımızda suv bar. Diger mesele, bu suyun kvalitesi yamanlaştı, kötüleşti deyil. İşte bu sebebi de añlaşıldı ki, çünki çoq bu artezian quyuları qazalar ve çoq bu tatlı sularnı tepege çıqarğan sebeplerinden Denizdeki su ta bu topraqların deren yerlerinden kelip, bu toprağın dibindeki olğan su kanallarını denizdeki su yavaş-yavaş deñiştire da, ve onıñ içün bazı yerlerde suyun tuzlu olğanını duyula, ya da bile damsız olğanı duyula. Bu, elbette, yahşı degil. Su meselesi, bu qıtlıq meselesi, su qıtlığı büyük şeerlerde ve birinciden Aqmeçitte. Ya ne istediler olar? Şimdi oraya ketirip endi yüzlere yaqın çoq böyle qatlı binalar qurdılar. Orada bütün Qırımğa kendi rus vatandaşlarını ketirip Qırımnı şıştıralar. Ve elbette bu çoq qatlı binalarğa su kerek kötermege, o suyu, pis sularnı çetke çekip kanalizatsiyalarğa yollamağa. Ebet, buña yeterli degil ve kete-kete daa çoq yeterli olmaycaq. Bazı qırımtatarları bizge böyle yazmaylar, amma böyle sotsial bağlarda bildireler, mana ne sebepten Qırımtatar Milliy Meclis azaları ya da orada Refat Çubarov olsun, Mustafa ağamız olsun, diger arqadaşlarımız ne sebepten işte orağa suv göndermeyler. Suv gönderseler, episine yahşı olacaq edi ve birinciden qırımtatar milletimize yahşı olacaq edi. Men buradan keskinden söylemege isteyim ve bunı hiç birisi unutmasın. Suv Qırımda bol-bol rus işğalcilerine kerek. Nege kerek? Qırımnı bütün kendi milletinen toldurıp, qırımtatar milletini oradan dışarığa çıqarmaq. O sebepten, elbette, biz olarğa burada faydacı kişiler olmacaq. Biz olarğa Qırımğa kendi biñlernen, yüz biñlernen vatandaşlarını ketirip yerleştirmege biz olarğa burada yardımcı olmay. Siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina devlet, yani ükümet temsilcileri sırasında Qırımğa suv bermek istegi olğanlar mevcutmı? Çünki soñki mına körülgenine köre kene de Rusiyege tabi olğanlar bar anda. Şimdi eger bizim soydaşlarımızın arasında Qırımda çoq az olsa da, amma Qırımğa Ukrainadan suv kelsin degen soyları olsa, neçün Ukraina siyasetçilerin arasında Qırımğa suv berilsin degen soyları olmasın? Elbet varlar öyle soyu. Amma bizim içün em böyle biz bizler diqqat etkenimiz kişiler bu Rusiyeniñ istegini yerine ketirmege Kiyevde düşüngen insanlar. Öyle soyları var ve bizler içün böyle insanlar bizim içün çoq havflı. Biz buları kontrol eterik. Ve şimdi men Ukrainada Qırımğa, Qırımğa degil, rus işğalcilerine suv berecek siyasetçilerni böyle körmeyim. Çünki, yoq, olar varlar, amma yarın bir kün birisi bu rus işğalcilerine, rus askerlerine, Rusiyeden köçürilgen biñlernen rus qorantalarına Ukrainadan suv verilsin degen eger siyasetçiler peyda olsa, bir kün içinde oları bütün meydanlardan, soqaqlardan, çalışqan kabinetlerinden bile çıqarıp atarlar. Ve Refat ağa, bir eki daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine şunı soramağa isteyim, başqa bir mesele boyunca Zelenskiynen bir körüşüv, bir şeyler planlaştırılamı, barmı böyle bir haberler? Yoq, yaqın zamanda bilesiñiz olmadı ve böyle planlaştırılğan künleri de öyle yoq da, onıñ içün burada bir şey söylemege keregi de yoq, yoq öyle körüşüvler. Añladım. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, biz ile bağlanğanıñız içün ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Hayırlı çalışmalar epiñizge. Cümlemizge. Qırımtatar Milliy Meclisi reisi Refat Çubarov biz ile canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem. Faqat biz, siz bizden ayırılmañız, çünki ATR telekanalımıznıñ yayınını devam ete ve biz nevbetteki bölüklerde bu Qırım qamaçavı meselesini muzakere etmege devam etecekmiz. Siziñ malüm olğanıñız kibi, men de anda ilk künden soñki künge qadar Qırım qamaçavında bulunğan edim ve özümniñ közleri ile faallerniñ, Qırımtatar Milliy Meclis temsilcilerimizniñ, Refat ağa olsun, Mustafa ağa olsun, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur ağa olsun ve ilâhre, Anda nasıl çıqışta bulunğanlarını, bu Qırım qamaçavı aktsiyası nasıl başlağanını, faallerniñ kelgenini, adiy insanlarnıñ Qırım qaytarıluvı istiqametinde yapqan faaliyetini beraberlikte kördik ve o vaqıtları siziñ de hatırlanğanıñız kibi Qırımdan da mesajlar kele edi ve atta rametli qırımtatar milliy areket veteranı Veciye Kaşka da Qırım qamaçavına kelgen edi ve özüniñ desteklerini bildirgen edi. Bu, aqiqaten de 2015 senesi yüz bergen bu adise Ukraina ükümeti içün sadece degil de, bütün dünya içün yapılğan büyük ve kerekli bir areketti ve bu areketni qırımtatarlar kerçekleştirdi. Ukraina ükümeti yapması kerek olğan yerde qırımtatarlar özleriniñ eline bu ükümetni, bu teşebbüsni alıp, bunı kerçekleştirdiler. Ve şahsen menim tüşünceme köre, Rusiye ile Rusiyeniñ tecavuzına qarşı alıp barılğan Ukraina tarafından cenkte bu eñ küçlü, eñ kerekli ve eñ quvetli yapılğan areketler sırasında edi. Bu ve diger meselelerni daa muzakere etmege devam etecekmiz. Şimdi Zaman informatsion programmasını Ürgene Seytumerova ile seyir etiñiz. Körüşermiz. Sağ oluñız.